regardant le ciel qui devenait chaque jour un peu plus gris, tout comme la solitude qui me pesait un peu plus chaque jour, j'ai vu un corbeau passer. Un corbeau qui semblait si vieux. Non, c'était pas son physique, c'était autre chose. Il passa et repassa à chaque jour un peu plus près. Il se posait et me fixait chaque jour d'un peu plus près. Il se posait et me fixait partout où j'allais, partout où j'étais. Je le voyais pas, mais lui, il ne le voyait pas, et moi, je le voyais. Il m'obsédait tellement que je le reconnaissais avec ses grandes ailes aussi longues que celles des aigles. Avec ses grandes ailes et sa couleur si sombre qu'elle en devenait bleutée. Il m'obsédait à un point tel que j'en oubliais le ciel gris. Ciel de plus en plus gris depuis leur départ. Le départ des deux êtres les plus chers à mes yeux. Je le reconnaissais par sa noirceur si noire qu'il en devenait bleu. Bleu comme le ciel, bleu comme le divin. Comme l'innocence d'un enfant souriant face à la vie, dans ce monde qui est pourtant parfois si cruel, bleu comme le divin. Puis un matin, il était là devant ma porte, il m'attendait. Il s'est mis à me crier dessus, mais à mes oreilles, c'était pas des cris que j'entendais, c'était bien et bien des paroles. Il me racontait son histoire, c'est l'histoire de sa vie en fait. Avant d'être un simple corbeau, il avait été un homme. Maintenant, il était suivi d'un rouge-gorge au plumage bleuté comme le sien. Bref, il avait été un homme qui avait aimé une femme pour la première fois. C'était la première fois dans sa vie qu'il aimait autant. Il avait aimé si fort qu'il avait mal aimé. Elle aussi l'aimait trop fort. Il était amoureux fou. L'expression fou d'amour leur allait parfaitement. Ils étaient fous. Lui, il voulait la posséder et elle voulait se faire posséder seulement. On le sait tous ici dans la salle. Personne ne peut posséder personne. Donc, comme leur amour, leur chicane était forte. De plus en plus forte. À un point tel qu'un jour, lors d'une d'elles, la femme allait éveiller en elle un pouvoir qu'elle ne se connaissait pas. Devant ses yeux, impuissante, son mari s'est transformé en misérable corbeau. Un corbeau sans âme, en tout cas. Pas sans âme, mais c'était pas celle-là de son mari. Chaque jour, la femme fixait le corbeau, en espérant connaître son mari, mais rien. Les jours passèrent, puis les années, puis toujours rien. L'inévitable arriva, la femme mourut de vieillesse, seule et malheureuse. Puis c'est à ce moment-là que l'âme du corbeau, de l'homme, se réveilla dans le corbeau, en fait. Il ne put que regarder la femme mourir sans rien pouvoir faire, sans rien pouvoir dire. Il était condamné à attendre. Il avait beau avoir tout essayé, le paradis ne voulait pas de lui. Il erra sans but, nombreuses années, puis un jour, il l'a retrouvé. En fait, c'était pas le même corps, non. En fait, il a retrouvé l'âme, il s'était reconnu. Elle aussi l'avait reconnu d'ailleurs. Leur âme se souvenait l'un de l'autre. Elle fit quelque chose d'inimaginable pour qu'ils aient un semblant de vie ensemble. Pour lui redonner l'apparence humaine, elle enferma le corbeau sur son bras gauche, juste au-dessus de son poignet. Il était tellement heureux. Durant plusieurs années, tout était parfait. Il avait même eu une petite fille ensemble. Une petite fille aux pleurs qui parfois sonnaient comme ceux des cris des corbeaux. Ceci ne pouvait pas durer, bien sûr. L'homme n'était plus vraiment un homme, c'était un âme sans enveloppe. La roue avait tourné, en fait. La femme, elle le savait. Elle s'en était aperçue. C'était plus elle qui était possédée par lui, mais bien lui qui était maintenant possédé par elle. Parce qu'il était emprisonné à elle. Parce que s'il s'éloignait de son enveloppe qui était tatouée sur le poignet de la femme, son âme risquait de disparaître à tout jamais. La femme ne pouvait pas tolérer cela et fit le plus grand des sacrifices pour que son homme soit libre à nouveau. Il méritait la liberté, tout le monde la mérite en fait. Pour qu'il soit à nouveau libre, elle fit sortir la corneille de son poignet. Ainsi, elle avait donné son corps en échange du sien, qu'elle perdit. En fait, moi, je trouvais son histoire si triste. J'en pleurais. Mais en regardant les yeux du corbeau bleuté, je vis ses yeux briller de bonheur. Il me pointa le bec vers le rouge-gorge au plumage aussi bleuté que le sien, qui depuis peu le suivait. C'est là que j'ai compris. C'était retrouvé.
chassant jamais la solitude, chassant jamais la malédiction, s'était retrouvée. La famille était de nouveau réunie. Ils avaient chassé le gris redonnant des couleurs à ma vie. Leur plumage était bleu, bleu comme le ciel, bleu comme le divin. La famille était réunie par le divin.